Игирэлэммит сүөһү быйаҥнаах сыл кэлбитин түстүүр. Үөһэ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин олохтоохторугар Ильиннарга сүөһүлэрэ игирэ төрүөҕү биэрдэ. Онон соһуччу эбиллиини хаһаайыттар үүммүт 2015 сыл үтүө түгэннэринэн баай буолуо диэн билгэлииллэр. Александра Григорьева матырыйаалыгар. Эбиллиини түстүүр казаа сылыгар Нам нэһилиэгин Ильиннэр дьиэ кэргэттэригэр тохсунньу онус күнүгэр Малышка диэн ааттаах ынахтара игирэ ньирэйдэ төрөөн, саҥа сылга үөрүүлээх бэлэҕи оҥордо. Кыстыкка хаһаайыттар түөрт ынаҕы уонна үс борооскону кыстатан тураллар. Аалаабыта. Тохтолон туран өйөөн туран эмтэрэн баран аһаабыттара үһүйдүк. Кыахпыт баарынан токураһатыахпыт. Кыах баарынан. Туһин оҕолор иин көмөлөһөллөр. Онтон Нам нэһилиэгэ сүүрбэттэн тахса сыл бэтэринээринэн үлэлээбит Агафья Ильина үлэлиир сылларыгар бу курдук игирэн эрэ төрөөһүнэ манныгы түбэлтэтэ буолар. Ото кинилэргэ аҕылыыр окуол курдук аты профилактическай аҕылыыр окуол бэриллэр. Битэмиин уонна ити селенизация диэн селенит окуол бэриллибитэ төрөөбүттэрин кэнниттэн. Иккиэн туруктара үчүгэй этэ, последтара үчүгэйдик кэлбитэ. Дьиэлээхтэр бэйэлэрэ эмиэ игирэ кыргыттардаахтар. Бу соһуччу эбиллиини Ильиннэр дьиэ кэргэттэрэ айылҕа амаанылаан биэрбит бэлэҕин курдук ылынан сүөһүлэрин элбэтэр сыал-сорук туруоруналлар. Александра Григорьева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.